Fjöldi alvarlegra flugslysa er gríðarlegt áhyggjuefni að mati samgönguráðherra sem vill skoða flugöryggismál betur. Þá hyggst hann bregðast við óásættanlegu ástandi á varaflugvöllum í kjölfar skýrslu flugstefnu Íslands. Miðhálendisþjóðgarður myndi ekki koma í veg fyrir viðhald á virkjunum, segir formaður nefndar þjóðgarðinn. Orkumálastjóri gagnrýnir áformin og segir að ekki megi dæma komandi kynslóðir til atvinnuleysis og fátæktar. Minnst 3 féllu og 15 særðust í skotárás í Kaliforníu í gærkvöld. Bandarískir fjölmiðlar segja að árásarmaðurinn hafi verið 19 ára gamall piltur. 246 fjöldaskotárásir hafa verið gerðar í Bandaríkjunum á þessu ári. Hitamet sumarsins féll í dag, annan daginn í röð og víða fór hitinn yfir 20 stig. Á Ísafirði hefur veðursældin varað síðan í lok apríl. Golfvöllurinn aldrei opnað fyrr og pallaefnið klárast. Dæmi eru að bílstjórar á leið Borganes hafi ekið á umferðarkeilur þegar þeir sjá ungar konur við hellulögn í bænum. Sjálfar furða þær sig á athyglinni. Gott kvöld. Samgönguráðherra vill styrkja varaflugvallakerfið eins og lagt til í drögum að flugstefnu fyrir Ísland. Þá segir hann fjölda alvarlegra flugslysa gríðarlegt áhyggjuefni og telur vert að skoða flugöryggismál betur. Í drögum að flugstefnu fyrir Ísland sem skilavallir ráðherra á föstudag kemur fram að ástand varaflugvallana þryggja og það öryggishlutverk sem þeir sinna sé óásættanlegt. Áhersla eigi að vera á uppbyggingu varaflugvalla fremur en að byggja upp fleiri alþjóðaflugvelli. Samgönguráðherra segir að í mjög langan tíma hafa ekki verið sett nægjalegt fjármagn í varaflugvöllina. Og þess vegna hefum við nú reyndar haft þá vinnu nú þegar að færa varaflugvöllina inn undir Isavia til þess einmitt að bæta stöðu þeirra og þeir séu í sama kerfi og Keflavíkurflugvöllur. Þannig til að setja meira fjármagn þá í þessa varaflugvöll? Já, það myndi þá koma óhjákvæmilega þannig beint að því og það er reyndar tillögur hjá þessum höfundum grænbókarinnar hvernig það megi vera. Starfshópurinn leggur til að stofnaður verði sjóður uppbyggingu varaflugvalla sem verði fjármagnaður af flugrekendum en einnig íslenska ríkinu. Sigurður hyggst skoða þá leið og hvort það sé skynsamlegasta leiðin út frá lögum opinber fjármál. Þá segir Sigurður vert að skoða flugöryggismál og aðra þætti sem tengjast þeim betur í ljósi fjölda alvarlegra flugslysa á árinu. Rannsóknarnefnd samgönguslysa með 33 mál á flugsviði til skoðunar en alls hefur 31 mál komið á borð nefndarinnar á þessu ári. Það töluvert meiri fjöldi en hefur verið undanfarin ár. Í fyrra skoðaði flugsvið rannsóknarnefndarinnar 37 mál á öllu árinu og var ekkert mál skráð sem flugslys. Það er auðvitað gríðarlegt áhyggjuefni þessi tíðu slys sem nú hafa gengið yfir hér í sumar og við verðum að skoða það sérstaklega núna á næstunni hvar ástæður þess liggja. Einn vandinn sem hefur verið bent á er að þessar minni flugvélar í einhver eigu séu margar komnar vel til árásina og það er það spurningin er það er í nægilega góðu standi, er eitthvað þar sem er stendur út af en við verðum að sjá svona samantektina á því hvernig staðan þessu er. Ég held að sé nauðsynlegt að gera slíka samantekti ljósi þessara hörmulegu tíðu slysa. Orkumálastjóri segir að það geti haft slæmar afleiðingar fyrir komandi kynslóðir ef núverandi tillögur miðhálendisþjóðgarð verða að veruleika. Ekki sé nóg að horfa einungis til náttúruverndar. Formaður nefndar þjóðgarðinn segir að þjóðgarður myndi ekki koma í veg fyrir viðhald á virkjunum. Framkvæmdastjóri Samorku sagði í kvöldfréttum í gær að hugmyndin að baki miðhálendisþjóðgarði væri að banna vöxt og viðhald núverandi virkjana. Formaður nefndar stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu segir það ekki rétt að ef til þess kæmi að virkjanir yrðu innan þjóðgarðsins myndi það koma í veg fyrir viðhald á þeim. Tillögurnar núna eru á þeim nótum að núverandi virkjunarsvæði á hálendinu og þau eru stór og umfangsmikil og að þau sem sagt standi og verði þá viðhaldið og geti verið rekin sómasamlum hætti en ekki séu tekin ný orku virkjunarsvæði á hálendinu. Nefndin munur leggjast yfir athugasemdir að það kunni að vera betra að hafa virkjunarsvæði utan þjóðgarðsins. Orkumálastjóri telur tillögurnar ekki vel undirbúnar. Við hafa ekki verið svarað hverju sé verið að fórna ef allt svæðið yrði friðlýst. Við sem ekki bara skoða náttúruvernd, heldur líka í raun og veru áhrif á samfélag og efnahagslíf þjóðarinnar til framtíðar. Það er nefnilega þannig að
þegar að tala um að við mögum sem sagt, ekki girða fyrir möguleika komandi kynslóða, þá er það ekki bara til að njóta náttúrunar, við mögum ekki heldur dæma þessar kynslóðir til atvinnuleysis og fátæktar í framtíðinni. Það að útiloka alla virkjunarkosti á miðhálendinu geti haft víðtækar afleiðingar. Já, það þýðir augljóslega sem sagt, minni möguleika til atvinnusköpunar í landinu. Það þýðir hærra raforkuverð til lengri tíma vegna þess að margir af þessum kostum eru hagkvæmir og þeir sem að verða skildir eftir þá utan þessa svæðis verða sagt, ekki eins hagkvæmir. Stefnt er að því að starfshópur orkustefnu fyrir Ísland skili af sér tillögum í febrúar á næsta ári. Formaður hópsins segir að bera þurfi tillögurnar saman við rammaáætlun og kerfisáætlun Landsnets og það sé vinna sem hópurinn fari nú í. Almennt séð þá get ég sagt það að skiptir miklu máli að stefnur og tillögur frá stjórnvöldum séu samræmdar, það sé þannig að tali saman og vinna allt í sömu átt. En ég er bjartsýn á það að sé hægt að finna lendingu fyrir miðhálendis þjóðgarð sem passar bæði upp á náttúrun okkar og hagsmunni fólksins í landinu. Þrír eru látnir þar á meðal 6 ára drengur eftir skotárás á fjölmennri útihátíð í Kaliforníu í gærkvöld. 19 ára gamall piltur er sagður vera árásarmaðurinn. Lögregla leitar enn að hugsanlegum vitorðsmanni. Skelfing greip sig á útihátíðinni í Gilroy suður af San Francisco í gærkvöld þegar skothríðin hófst. But when I turned around, I saw this guy that was that looked like it was a sheriff and I thought he hit the trigger by accident, right? But when I saw him loading the gun and pointing at everybody, that's when I knew he was in the police. Öryggisráðstafanir voru til staðar. Það voru málmleitartæki við innganga og lögreglumenn á hverju strái. Þeir felldu árásarmanninn mínútu eftir að hann hóf að skjóta á fólk. En þá voru 3 látnir, þar á meðal 6 ára drengur og 15 særðir. It appears as if though they had come into the festival via the creek which borders a parking area and they used some sort of a tool to cut through the fence to be able to gain access through the secure fence line and that's how they got into the festival area itself. Bandarískir fjölmiðlar segja að 19 ára gamall maður íbúi í Gilroy hafi verið árásarmaðurinn. Lögregla hefur leitað að hugsanlegum vitorsmanni. Donald Trump bandaríkjaforseti lýsti yfir samúð sinni með fórnarlömbum þessarar árásar. Leiðtogar demókrata hafa enn og aftur kallað eftir endurskoðun og löggjöf byssueign. Árásin í Gilroy í gær var 247. fjölda skotárásin sem gerðir í Bandaríkjunum á þessu ári, samkvæmt yfirliti sem samtökin Gun Violence Archive taka saman. Skilgreining samtakana á slíkum atburði árás þar sem minnst 4 verða fyrir skoti og særast eða deyja. Sérstök forsætisnefnd Alþingis sem skipuð var vegna klausturmálsins kemur saman til fundar á morgun þar sem tilstendur að afgreiða málið frá nefndinni. Forsætisnefndin vinnur nú úr umsögnum þingmanna álit siðanefndar. Klausturmálið hefur reynst Alþingi erfitt, enda fordæmalaust í íslenskri stjórnmálasögu. 8 mánuðir eru síðan 6 þingmenn Miðflokksins og Flokksfólksins, sem nú eru reyndar allir í Miðflokknum, náðust á upptöku, en þeir sátu á klausturbar og fóru ómildum orðum samstarfsfólk sitt á Alþingi. Síðan þá hefur málið komið víða við, því var fljótlega vísað til forsætisnefndar Alþingis, en allir fulltrúar hennar lýstu sig vanhæfa vegna ummæla sinna málið í fjölmiðlum. Vegna þessa voru Steinunn Þóra Árnadóttir og Haraldur Benediktsson skipuð tímabundið í forsætisnefnd til að fara með málið. Þau óskuðu eftir áliti siðanefndar Alþingis í febrúar hvort að siðareglur þingsins tæku til umræðnanna á Klaustri. Í mars komst siðanefndin að því að svo væri, en tók ekki afstöðu til þess hvort að siðareglur hefðu verið brotnar. Þá gaf hinn sérstaka forsætisnefnd þingmönnunum færi á að tjá sig ummæli sem birst höfðu í fjölmiðlum. Þegar þau svör bárust var málið sent aftur til siðanefndar Alþingis, sem lauk við álit sitt í síðustu viku og sendir það forsætisnefnd. Málið hefur því farið 4 sinnum milli siðanefndar og forsætisnefndar. Frestur klausturmanna til að bregðast við rann út á föstudag. Allir 6 skiluðin athugasemd samkvæmt upplýsingum fréttastofu. Forsætisnefnd kemur saman á morgun þar sem tilstendur að afgreiða málið. Þá hafa þingmennirnir sakað Báru Halldórsdóttur sem tók upp samtal þeirra þetta umrædda kvöld að eiga sér vitorsmenn. 4 þingmenn Miðflokksins leituðu til persónuverndar í lok desember og óskuðu eftir því að það yrði rannsakað.
Niðurstaða persónuverndar var að upptakan hefði brotið í bága við persónuverndarlög, meðal annars vegna þess að hún var 4 klukkustunda löng. Bára þurfti ekki að greiða sekt þar sem persónuvernd taldi að þingmenn nytu minni einkalífsverndar en aðrir. Þá hafa þingmennirnir farið með málið fyrir dómstóla og óskað eftir gagnaöflunar vitna leiðsla vegna hugsanlegrar málsóknar á hendur Báru. Bæði héraðsdómur og landsréttur höfnuðu því. Minnst 20 manns féllu í hryðjuverkaárás í Kabúl, höfuðborg Afganistans í gær, daginn sem kosningabarátta hófst formlega fyrir forsetakosningarnar í september. Árásin beindist gegn meðframbjóðanda núverandi forseta landsins. Árásin var gerð á skrifstofur Amrullah Saleh. Hann er fyrrverandi innanríkisráðherra og meðframbjóðandi núverandi forseta Afganistan, Ashraf Ghani, í komandi kosningum. Árásin var harðvítug. Hún hófst með því að maður sprengdi sjálfan sig í loft upp. 4 félagar hans háðu síðan blóðugan byssubardaga við öryggisveitir í 6 klukkutíma í gær. Minnst 20 manns féllu og 50 eru særðir. Frambjóðandinn Amrullah Saleh særðist lítillega. Honum og 150 öðrum var bjargað úr húsnæðinu. Árásin bar upp á sama dag og kosningabaráttan hófst formlega fyrir forsetakosningarnar í Afganistan sem tilstendur að halda 25. september. 18 manns er í framboði. Margir þeirra hafa gagnrýnt stjórnvöld í Kabúl fyrir að geta ekki tryggt öryggi frambjóðanda og fólks sem mætir á kosningasamkomur. Que candidas? Is que azamat tarihi Afganistan ba'is charai Asia wa markaz tamadduna zindag. Enginn hefur enn lýst ábyrgð á árásinni gær. Talsmaður Talibana hefur ekki svarað fyrirspurnum fjölmiðla. Kosningunum hefur þegar verið frestað tvisvar á þessu ári og svo gæti farið að þeim yrði frestað í enn eitt skiptið. Núna vegna friðarviðræðna bandaríkjamanna og Talibana, viðræðna sem markað gætu upp að friðar í Afganistan eftir áratuga ofbeldi. 8 ára drengur lést á lestarstöðinni í Frankfurt í dag eftir að honum og móður hans var hrint í veg fyrir hraðlest sem var að koma inn á stöðina. Drengurinn lést samstundis en móður hans slapp ómeidd. Fjöldi fólks varð vitni að atburðinum og aðstoðaði lögreglu við að ná manninum sem grunaður eru mótaðið. Samskonar verknaður átti sér stað í bænum Förde í Þýskalandi fyrir rúmri viku. Stjórnvöld í Þýskalandi hafa ráðlagt lestarfarþegum að standa ekki nærri brúnum brautarpalla á lestarstöðum. Í fyrra vorum við jafnvel í 4 peysum en nú er bara hlýrabólur, segir málari úr Bolungarvík sem mælir veðrið í peysum. Langbesta sumarið undanfarin ár, segir golfari í Tungudal á Ísafirði. Veðrið hefur leikið við landsmenn í dag og hitinn fari víða við 20 stig. Hitamet var slegin annan daginn í röð þegar hitinn fari 26,9 gráður í Hjarðalandi Biskupstungum og 26,7 gráður við Geysi. Hér á Ísafirði fór hitinn í tæpar 20 gráður, en hér, eins og víðar á Vestfjörðum, hefur veðrið leikið við íbúa síðan í lok apríl. Hvenær opnuðu þið völl? Við opnuðum enn ár óvenju snemma, 27. apríl, og það er alveg mjög óvenjulegt vegna þess að undanfarin ár hefur verið berjast við að reyna opnan mánaðamótin maí-júní. Sumari kom á sumardaginn fyrsta og hefur verið síðan. Þetta blíðskapar veður hefur bæði haft áhrif á ferðalög fólks og hvað það tekur sér fyrir hendur. Það rýfur allar gangi í framkvæmdir, þannig að þetta er bara búið að vera gott sumar. Að fólk verður sprækari að gera heldur með að rigna eins og í fyrra sumar, þar sem enginn eftir að gera neitt og allir fóru bara til útlanda. Og pallaefnið hefur rokið út og kláraðist á landinu. Það bara fór eitthvað svo snemma á stað sumari að það virtist bara að hafa klárast nánast alls staðar, en það komi aftur núna og nóg til. Víða er fólk í framkvæmdum úti og húsamálarar eru meðal þeirra sem kvarta ekki. Þau Gunna og Jói mæla veðrið í peysum. Ef það er kalt, þá förum við fleiri peysur eða úlpur. Þannig að það hefur ekki verið nema 2 peysur viður í sumar, þegar mestar. Fyrra var það alveg upp í 4. Núna er bara hlýrabólur. Sólin er besti vinur málarans, eins og veist. Bæði hún upplita litina til að við getum málað aftur og svo er þetta bara kjör alltaf til að vinna úti.
Og veðurblíðan er líka vinur golfarans. Hér er búið verið iðandi mannlíf alla daga nánast júlimánuði, enda er veðrið verið líka alveg stórkostlegt og þetta er langbesta sumari sem búin að vera núna í mörg undanfarin ár. Já, veðrið hefur greinilega leikið Ísfirðinga í allt sumar. Það hefur nú verið heldur sveiflukenndara hér á Akureyri og nágrenni. Voraði reyndar mjög snemma og var frábært veður í svona apríl-mæ, svo kólnaði aðeins í júní og júli hefur svo einkennst af hlýindum en mikilli vætu. Það má svo segja að sumarið hafi komið aftur af miklum krafti í dag. Sólin lét sjá sig og skein reyndar í mestallan dag. Og svona óvenju heitt úti, svona óvenju hlýtt lofti pínu eins og í útlöndum. Og sólæðistöfum fara margir í sund og við erum í sundlögu Akureyrar og hjá mér er nú Kristín vaktstjóri. Kristín, hvernig hefur þessi dagur verið? Hann er búin að vera mjög annarsamur en skemmtilegur. Það er alltaf gaman þegar fólk kemur til okkar. Er þetta óvenju stór dagur? Já, þetta er óvenju stór dagur. Það er alltaf þegar hlýindin koma þá mætir fólk í sund. Hvernig gengur ykkur að anna þessu? Það gengur mjög vel. Við hérna tókum upp nýtt skápakerfi og okkur gengur mjög vel að hérna koma fólki inn og út úr klefanum bara eins og við mest best getum. Og engir árekstrar? Nei, það er yfirleitt aldrei neinir árekstrar. Sumarið almennt verið gott? Já, það er búið að vera gott. Það er samt búið að rigna svolítið í júlí en það mæta alltaf allir í sund. Og er það þú helst heimamenn eða er það ferðamenn, greinið þið það eitthvað? Ferðamenn mjög mikið, skemmtiferðaskipin eru farin að vísa fólki til okkar, þannig að það er mjög mikið að vera þar. Og rennibrautirnar nýju alltaf jafnvinsælar? Já, þær eru laða mjög mikið að. Glæsilegt, Kristín, takk fyrir þetta. Bongoblíða búin að vera á Akureyri í allan dag eins og víðar skilst mér, en við kveðjum hérna úr sundlu Akureyrar. Takk fyrir það, Jón Þór, í sundlauginni. En Sigurður, hitta með suma sínstað féll í gær og aftur í dag, fellur það aftur næstu daga? Spárir nú reyndir að gera það fyrir að það geri það nú ekki, en þetta er svona bylgja sem er að ganga vestur eftir. Þetta var mest hittin í Ásbyrgi í gær og Hjarðaland í dag og spárir eru að gera það fyrir að verði hlýjast á Vesturlandi á morgun. Hvort að hitin fyrir upp fyrir 27 gráður er ég nú ekki vissum, en það verður hlýtt á morgun og síðan verður líka áfram hlýtt á miðvikudaginn en svona hitatölunum aðeins að síga niður á við eftir sem að svona kemur fram í vikuna. En hvað veldur þessu mikla hita? Er þetta hitabylgin á meginlandi Evrópu sem er að þegja sig hingað? Já, einmitt. Þetta mikla hlýja loft sem er raun og veru byrjaði í síðustu viku í Evrópu var síðan í Skandinavíu núna síðustu helgi. Nú er þetta komið til okkar og þannig þetta farið að byrja að kólna í Skandinavíu núna, þannig að það er svona búið að klippa á heita lofti, þannig að við erum með mesta hittan akkurat í dag, en síðan dregur úr þess alls saman. En svo er náttúrulega aðal ferðahelgi í sumarsins framöndan, Vestrumannahelgin. Ertu fann að sjá hvernig veðrið verður? Já, við erum fann að sjá aðeins í kostinn og þetta lítur ekki illa út, því að þetta hæðasvæði sem að svona hefur fyllt þessu heita lofti, að það er núna hægt og rólega að síga suður til okkar og er gert ráð fyrir á föstudaginn verði þessi hæð yfir miðjulandinu og þegar það er hæðasvæði yfir landinu þá þýr það hægviðri og sól og blíða og spár er að gera ráð fyrir því að þessi hæð eigi að ráða ríkjum miðju vestrumhelgina, þannig að við skulum bara krossa fingur og vona að sú spá standist. Gerum það. Þú verð nánar yfir veðrið á morgun á eftir íþróttum. Já. Ferðamenn sem hafa átt leið í gegnum Borgarnes hafa rekið upp stóraugu og leið hefur við bílslysum þegar þeir sjá ungar konur við hellulögn. Það er furða sig á athyglinni. Hjá garðaþjónustu í Borgarfirði starfa nokkrar ungar konur við hellulögn og hafa gert undanfarin ár. Mikil umferð ferðamanna er í gegnum bæinn og þær hafa fundið fyrir athygli þeirra, bæði frá erlendum og íslenskum ferðalöngum. Kannski merkilegt á einhvern hátt, ég veit það ekki, en við erum búin að vera núna að leggja hellur í sumar til dæmis og ferðamennir þeir fara, já, niður í 15 skulum við segja og það er bara síminn á loft og bara tekið myndband og eitthvað. Sumir hafa alveg gefið sér á tal líka sko og koma og hrósa okkur. Og þeir séu nú ekki vön því að sjá konur við þessi verk í sínum heimalöndum og svoleiðis sko. Þannig að okkur finnst þetta náttúrulega bara mjög eðlilegt.
einnig þá staðarind að það væri engin kona í Asíu sem kynna að leggja hellir, þannig að ég veit ekki það. Þær segja að Borgnesingar kippi sér ekki mikið uppið þetta, en hrósi þeim fyrir gott verk. Það er bara mjög gaman og gott Já. Að fá stuðningin. Við erum búin að fá mikið að hrósum frá bæjarbúum, sem er mjög skemmtilegt og náttúrulega hvetjandi við vinnuna. Þannig að allt mjög jákvætt. Haldið að strákarnir fái jafn mikið hrós og stuðning? En við náttúrulega vitum ekki það. Við erum mikið að vinna bara saman við stelpurnar. Sko. Íslenskir ferðalangar sem eiga leið í gegnum bæinn taka þó sömur myndir. Íslendingar eru ekkert í þannig að minna að taka myndir, sko. Þeir hægja alveg líka á sig, sko. Hafið þið fengið þannig athygli frá bílstjórum að hafi leiðið árekstri eða það? Það var nokkra keiluárekstra, við vorum á Borgarbrautinni. Það var nokkra keilur keilaði niður, þannig að það er eitthvað smá. Og þær eru ekki neinum vafa hver sé galdurinn við góða hellulögn. Mjög mikið nákvæmni. Já, bara þjappa vel og strauja þetta vel. Og þá komið að íþróttunum og það Kristjana Arnarsdóttir sem að segir okkur frá því hvað þar ber hæst. Káringar styrktu stöðu sína á toppi úrvalsdeildar karla í fótbolta í gærkvöld með sigri á Fylki. Og Íslandsmeistrar Vals gerðu góða ferð á Akranes en 14. umferðinni lýkur í kvöld. Rakklandshjólreiðarnar heimsmótið í golfi og undrabarn á hjólabretti í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessu fréttatíma. Fjöldi alvarlegra flugslysa gríðarlegt áhyggjuefni að mati samgönguráðherra sem vill skoða flugöryggismál betur. Þá hyggst hann bregðast við óásættanlegu ástandi á varaflugvöllum í kjölfar skýrslu flugstefnu Íslands. Miðhálendis þjóðgarður myndi ekki koma í veg fyrir viðhald á virkjunum, segir formaður nefndar þjóðgarðinn. Orkumálastjóri gagnrýnir áformin og segir að ekki megi dæma komandi kynslóðir til atvinnuleysis og fátæktar. Minnst 3 féllu og 15 særðust í skotárás í Kaliforníu í gærkvöld. Bandarískir fjölmiðlar segja að árásarmaðurinn hafi verið 19 ára gamall piltur. 246 fjöldaskotárásir hafa verið gerðar í Bandaríkjunum á þessu ári. Hitamet sumarsins féll í dag annan daginn í röð og víða fór hitinn yfir 20 stig. Á Ísafirði hefur veðursældin varað síðan í lok apríl, golfvöllurinn aldrei opnað fyrr og pallaefnið klárast. Dæmir að bílstjórar á leiðum Borgarnes hafi ekið á umferðarkeilur þegar þeir sjá ungar konur við hellulögn í bænum. Sjálfar furða þær sig á athyglinni. Þessu fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðar í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Segjum þú gott í bíli, verið sæl. Rúf í kvöld. Sumarið dægumálaþáttur þar sem við kynnumst jákvæðum hliðum samfélagsins og upplifum sumarið með fjölbreyttum hætti. 8 dagar til tónsins og heima á ný heimildamynd í tveimur hlutum